Membatis's life teaches us a lot. It teaches us about servant leadership. Uchazwe nje kokhele bisisitaka soluntu esizisa ukhanyo ayisakuba ngumphathi wezemisebenzi uMembatis Mdladlana. Mama ngizosela umhlungu ngako uyinzala abantu. Uyenzelani lento yenzayo? Uyenzelani ngoba uyazi ngengane yami ukuthi kwenzakalani? Ngunyaka weshumi lo wasweleka ewayisakuba ngunozili Orlando Pirates Senzo Meyiwa. Waye unini usakhale simantshiyane esithe kakazi namhlanje kuba ngubani wabulala unyana wakhe. Ichithe ngokulula le ibhola esiphukune kodwa yakhawuleza yabuya irally ngebhola enhle yaphuma irally yemiphumelelo kokuqala kule season eBetway Premiership ngelixa ibethe isikhukhune United ngamanqaku amabini eqandeni ngalemva kwemini emgungundlovu. Shodi lingena ndaba sondelani mawethu sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalentwa ingqakayalo intubululu olwenekha. Usekela mongameli Paul Mashatile uthi wayisakuba ngumphathi wezemisebenzi umnumzana Membatis Mdladlana ebeyinkokhela ethobekileni biqaqambisa ukukhanya kwesisizukulwana. Umnumzana Mashatile besenza intetho ephambili kwinkonzo yesikhumbuzo kaMdladlana kwiUniversity yaseNtshona Koloni eKapa. Umnumzana Mdladlana usoleke kwiveke ephelele eminyaka engama-72 emva kwengulo emfutshane zewatshiswa ngoLwesithathu kwinkonzo yabucala. Lenkonzo yesikhumbuzo ive ngemisebenzi kaMdladlana ingakumbi kwimisebenzi yakhe yangaphambili yobutishala yokuba litshantliziyo inkokheli yabasebenzi inceku kwaye nonozakuzaku izihlobo kwaye noxa bakhe bathi uMdladlana ebezithobile. Membatis's life teaches us a lot. It teaches us about servant leadership. It teaches us about an enduring commitment to public service without regard for personal gain. uMashatile uthi uMdladlana oyisakuba ngumongameli weSADU ubonakalise ukuzinikezela kumadabi abasebenzi. Understood that a thriving economy depends on the well-being of its workers. Izihlobo nazo zithi uMdladlana ebengoyiki ngokoyikiswa. It has taught us to humble ourselves even in time of despair. Njengenkokheli ethembakeleyo nenyaniso enganyolukanga uthe wakubabona bebhadula imibombo ithe sa izintsalu wangumalusi wabo. Ekhaya khange azilibale ukuba uzele noxa nje ebeyinkokheli ebihleli ijongene nemiba yesizwe. Dad, we will miss so much about you. We will miss your hugs. We will miss Sunday mornings when you would listen to your jazz music on loud blasts. We will miss you walking around the house singing. We would miss the way you used to sneeze so loud. And also your laughter. My dad was a very funny man. uMdladlana ushiya ngasemva odade bakhe ababini kwaye nabantwana abathandathu. Kwiindaba zeSABC ndingubulelani Philip eKapa. Usapho lukaNkosazana Sibuyiselwe Buthelezi noligqibelo lomseki weAFP ongasekho inkosi uMangosuthu Buthelezi lomchaze uNkosazana Sibuyiselwe njengomuntu obezinikele kubeni sisicaka soluntu. uNkosazana Buthelezi ulandulele elingenseni ngomvulo emva kwengulo emfutshane. Wayelilungu leParlamente elilungu lekomiti ejongene namanzi nogutyulo. Ubekwe ikhaya lokugqibelo olundi KwaZulu-Natal. Bebeqhamuka kuzona zonke izinkalo ukuzovalelisa kumntwana uSibuyiselwe Buthelezi. Umntwana uSibuyiselwe Buthelezi udlula emhlabeni nje sekuphele unyaka kwakhothama inkosi umntwana okwaphinda ngene wayengumsunguli weqembu leAFP.
Umntwana uSibuyiselwe Buthelezi ubambe isikhundla ezahlukahlukene ngaphakathi yeqenjini IFP. Ngo-2021 wakhethwa ukuthi abe lilungu leshamthetho sikazwelonke. Ngaphambi kokuthi aqale ke umsebenzi wezombusazwe, umntwana uSibuyiselwe Buthelezi wake waba iphoyisa. Lokhu wakwenza ngemuva kokuthi ephothule izifundo zakhe zomthetho e-University of Zululand. I've never known or seen a love like the love I shared with my mom. We were each other's best friends and the only two people who could tell each other the whole truth and ask for advice. My mom often came to me for advice or ideas, and she kept nothing hidden away because she always said she preferred to tell me everything, so when she's gone, I know the truth and I'm not told by others what the truth was. Umndeni wakhe uthi ubezimisele futhi ezinikele ukusebenzela abantu. She was undaunted and lived her life fully without fearing anybody, nor kowtowing for any validation from anyone. For that, she did us proud. Usomlomo weshamthetho sikazwelonke unkosikazi uThoko Didiza umncomile ke umntwana uSibuyiselwe Buthelezi ngokulandela ezinyathelweni zikababa wakhe uDokotela uMangosuthu Buthelezi. She understood the need of building a new South Africa. She decided to work in the SABC as a civil servant to address the issue of safety and security in our country. Umntwana uSibuyiselwe Buthelezi ushiya ngemuva indodakazi yakhe, umfowabo kanye nodade wabo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiSolundi. Namhlanje kuphela iminyaka elishumi walandulelayo elilimagadi ahlaba owayesakuba ikapteni Orlando Pirates nebafana uSenzo Meyiwa. uMeyiwa wadutyulwa wasweleka ngo-2014 kwikhaya lentombi owayencoma nayo uKelly Khumalo eFosora seGauteng. Kwakuleli xesha apho wayeqaqambe ngeyona ndlela kwikhondo lakhe. Wayeneminyaka engamashumi-3 ngelo xesha. uRobert Senzo Meyiwa wayenekamva eliqaqambe ngeyona ndlela kwibhola ekhatywayo ngethuba ubomi bakhe bunqanyulwa eselula. Ungomnye wabadlali abambalwa abawadlalela onke amaqela esizwe ukuqala kwabangaphansi kwe-17 ukuyokuma kompondo zihlanjiwe. Usihlalo we-Orlando Pirates uthethe ngoSenzo awayemazi kwiPirates nakwiqela lesizwe. Erhwaqula kwixesha elalinzima kwilizwe emva kokugetyengwa kweqhawe lesizwe uMeyiwa. I brought him back, with the team. I said to the father, I took him as a young man with some potential. I'm bringing a national asset back, but lifeless. Ngelinika imbeko nokugcina umzila kaMeyiwa uqamile. Namhlanje abathandi nabalandeli beOrlando Pirates baphehlelele isebe lePirates iMeyiwa branch eNtuzuma KwaZulu-Natal. Umama kaSenzo ethetha kulomsitho enyembezana uvakalise kungaxoli kwakhe indlela elisingethwe ngayo ityala lokugetyengwa kukanyana wakhe. Egxeka abathile ngokubulawa kukaSenzo. Icala mina angithokozile ngalo. Angifuni uqamba angithokozile neze. Ngeke abantu kuthi ingane yami ngelanga lokuqala ibulewe kufike ingcebo zokuthi ingane isife ngephutha. Ngeke futhi okokuqala ukuthi umakhelwane ahamba yoklina la kushonela ingane yaba. Ngithi kuthiwa ngene igebengu uzoklinana nomakhelwane. Wenzani? Ngiphinda ngibhekise kumama. Wamadodakazi awuthunge ngimbize ngegama. Mama. Ngisakhala ngomama. Mama, ngizusela ubhlungu ngako uyinzala abantu. Uyenzelani lento yenzayo? Uyenzelani ngoba uyazi ngengane yami ukuthi kwenzakalani? Abalandeli bebhola elikhulu basahleli ethembeni lokuba ngenye imini uMeyiwa uyawuze abufumane ubulungisa. The justice system is failing him, but we believe that one day the truth will come out. We hope that justice can take its course really ukuthi indaba kaSenzo Meyiwa iphele then soba nje nathi soba right. Usapho nabalandeli bathemba kuba useza kubanjwa ajamelane nengalo yobulungisa oyena ngqondo kugetyengo lweqhawe labo. Ityala logetyengo likaMeyiwa lisakhuba kwinkundla ephakamileyo yasePitoli.
Umphathi wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi uthi uphando liyaqhuba ngechiza elibhaqwe eGauteng izolo ukuze emva kokubanjwa kwabantu abana abafunyenwe bephethe elichiza elingekho mthethweni kuvakala amarhe ukuba iziphaza shop ezithile zivumile ukulithengisa elichiza. Ekuqaleni kwalenyanga kubhubha abantwana abathandathu eNaledi eSoweto emva kokuya izimuncumuncu ezithengiswa eziphaza shop. Luqhubela phambili uphando lonobangela lwezigulo ezihamba nokutya okungekho semgangathweni kwiphondo laseGauteng. Umphathiswa wezempilo uAaron Motsoaledi uthi ichiza elifunyenwe kubarhanelwe abane nababanjwe ngolwesihlanu ingalilo unobangela wokugula nokubhubha kwabantu abathenge kwizikroxo zasekuhlaleni. During that search, they did confess that there is an illegal chemical which they buy from a mall in Johannesburg. They did say so. And 27 officials visited that mall and they confiscated 1,456 grams of that chemical. And 4 people were arrested, 1 man and 3 women. Iintsapho zamaxhoba zithi zilujonge ngamehlo abomvu oluphando. We are waiting for the full report from the South African police, as they promised that they will come back to us. And as much as the news are speculating around, we did hear some saying, but at the moment we don't know yet because people can say a lot of things. Kulindeleke ukuba kubanjwe inkomfa nonondaba ngeziphumo zokuqala zoluphando ngoMvulo. Sinamkela kwakhona kwindaba zethu kanti ezindaba ziyafumaneka kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ibhunga lomasipala uMbaxa Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni liyikhabile ingxelo ngentlekele kwesi sixeko kulandela izikhukhula ezithwaxele ngingqi. Le ngxelo ithwethaca kwibhunga ijonge ugunyaziswa ngusodolophu uMnumzana Gary van Niekerk ukuba anqelisise inguqu kulwabiwo-mali ukukhawulelana nale ntlekele. Kungoku nje le ngxelo ijikisiwe kuze kulungiswe izinto ezithile kuyo. Izandyondyo zemvula zishiya umonakalo kulommandla waseNelson Mandela Bay. Abanye abahlali baseNelson Mandela Bay bashiyeke bengenamakhaya. Oceba bebhunga bomasipala oMbaxa eNelson Mandela Bay bagxeke amagosa lomasipala ngokungakhathali. Ibhunga lomasipala lifuna usodolophu uGary van Niekerk enze uhlengahlengiso kuhlahlo-mali. Egroundini kona besikhona. We have many households that we've touched ngalamini. Ukusukela ngolwesibini uzothi You cannot delegate the council's responsibility and authority to pass budgets. You cannot delegate that to a city manager or to the mayor or political office bearer. So we started at the constitution. It states very clearly. Umbutho we-UDM uyayixhasa into yoba makuze imali uassista ii-families ezichaphazelekileyo kule disaster. Uluntu oluchaphazelekileyo lusakhalaza ngokungafumani oomatrasi kwaye lukhalaza ngokungoneli kweengubo, ibhorho neendlela zonakele ngenxa yemo yezulu embi. From a disaster management perspective, mobilization of resources, mobilization of food, mobilization of shelters, obviously that was actually done. Ibhunga lomasipala liza kuphinda lihlale ngolwesine kwiinzame zokusombulula le meko. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Yenzi ibambe inhlanganiso yesigqeba esiphezulu ezakuchopha insuku ezine eBedford Hotel kwiMpumalanga kuboniswana ngobume bayo. Ibaluleke ukuzinikela kwayo ekuvuseleleni isidima sombutho nasekuphuhliseni imo yenhlalo yoluntu. I-ANC yaqhubeka nenhlanganiso yayo ekhethekileyo yesigqeba sajikelele yentsuku ezine nemayela nokushukuxa imiba yekomishoni eqinisekisa intembeko ngokuthintela ukubhenca nokuphanda urhwaphilizo nekuvakaliswe ukuba iziphumo zengxelo ezifakileyo zokubhengezwa ngolwesibini. Kananjalo eliqela likwangqubanisa inhloko ngokuphathelene nobume balo emva kokuhla kwamanani walo ukusukela kumyinge ka-57% ukuya kumyinge ka-40% kunyulo lwekaCanzibe ukutsho ngoMeyi kulo nyaka.
zokuqala ngqa izimbalini ngomvulo ozayo iANC iza kusungula isifundo esisisiseko nesiza kuxhobisa onke amaqela weANC ukuze angqinwe njengayibambileyo imigomo, imithetho nolwazi lwezopolitiko. For the first time in history, on Monday, we're going to be launching a foundation course in political education with 5 modules that every member of the ANC, starting with National Executive Committee members, will have to go through. Omelinguqu kwezoqoqosho kweliqela uqinise ukuba iANC izidule ijacu kwizicwangciso zayo zokugcina amandla werandi eliqilima kuqinisekiswe ukuba uluntu aluchaphazeleki kungathatyathelwa ingqalelo kwezinga lokwehla kwamandla emali, watsho echaphazela amaxabiso ombane angamelanga kutyabula pokotho kubemi nozinzo ekugqithisweni kombane. Electricity must serve as a public good, not an unaffordable luxury. And our aim is to secure a stable and resilient energy supply for everyone. Ngomso iANC zakube iqhubeka nalomhlangano ngokukhumbula umhla wokuzalwa weqhawe leliqela elabeka inqawe uOliver Tambo nowashiya umzila ozinzileyo njengoyena mongameli owakhokela iminyaka eliqela kwiANC. Uza kuhlonitshwa ngokutyelela ingcwaba lakhe. Kanti ke kwangomso kulindeleke owayesakuba ngumongameli uThabo Mbeki anikeze isifundo sesikhumbuzo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC eGauteng. Kanti ke ngoku sinayo uSandile Hlangano intatheli ezobuchwepheshe kwaye namhlanje uza kusixelela ngezakhono zale mihla abantwana abaphumelele grade 12 abangalandela zona. Masikwamkele Mqadi. Khawutsho zeziphi ezakhono abantwana mabazilandele? Enkosi Bhele, uba bendingumntana omncinci oseuniversity okanye osafuna ukuya euniversity bendizawucinga kabini Bhele. Into esijongene nayo namhlanje kukuba sithi xa sithetha sithi abantwana abaqesheki kodwa sizibuza ukuthi kutheni le nto abantwana bangaqesheki. Kungenxa yezakhono abathi bahambe bayozenza euniversity. Zikhona izinto ezingafunekanga ukuthi sizenze okanye abantwana bazenze kumaxesha namhlanje euniversity. Umzekelo Bhele, uba bendingumntana bengasoze ndiyenze ijournalism for example ukuthi ndibe yintatheli namhlanje kuba umsebenzi unqabile. Nazi ke into abafuneka bazijonge. And zi-ofarishwa ezi zinto ezo zi-university ezifana ne-UJ. Umzekelo kukho into ekuthiwa yi-blockchain developer. Xa uyi-blockchain developer ithetha ukuthi loo nto leyo uzawungena kwi-finance department. Wena into ozawuyenza Bhele uzawudevelopa ii-technologies ezizawukhusela i-financial sector okanye i-bank system. Ibhenki le uyaziyo noba yeyiphi na ibhenki ocinga ngayo ukukhuseleka. Uzawukhumbula ukuthi i-city of Johannesburg ibi-attackwe ngaba bantu sithi zi-cyber criminals. Baba imali exactly. When uzawudevelopa ii-technologies ezizawuthi zikhusele i-city of Johannesburg okanye umunicipality wase-Eastern Cape okanye wase-KZN ukuthi anga-attackwa zi-cyber criminals. Kukho into ekuthiwa yi-virtual reality. Ithetha ukuthi loo nto leyo Bhele uzawudevelopa ii-games okanye uzawudevelopa ii-technologies ezizawungena okanye ezizawusetyenziswa kwi-education sector ukwenzela okokubana abantwana bakwazi ufunda ngezinto zanamhlanje. Abantu abaninzi Bhele, especially abantu abazingcaphephe kwi-education, bathetha nge-curriculum engabancediyo abantwana Bhele ukuthi bahambe bozifunela imisebenzi okanye baziqalele amashishini. Zinto ezifana nezo ke ukuthi wena xa ufunde le nto kuthiwa i-virtual reality uzawudila nento ezifana ne-gaming ukuthi udevelop okanye uze neengcebiso ezithi kwi-education zeziphi izinto abantwana abanozifunda ukwenzela okokubana le education bayifundayo ingabenzi ubana bawufunda imisebenzi okanye bayoziqesha bona naku-healthcare system. Okugqibela kukho into ekuthiwa yi-ethical hacker. I-ethical hacker Bhele yinto ethetha ukuthi kula financial system besithetha ngayo wena into ozawuyenza uzawuza nee-technologies ezizawukhusela
okokubana inga-athekwa ibank okanye i-SABC ukuthi mayi-athekwe ngaba bantu besithetha ngabo sithi cyber criminals. Exactly. So siyabacebisa kabantwana ukuthi xa bezawuya e-university okanye xa bazawuaplayela as courses e-university bajonge ii-courses esithi zii-courses of the future. Nxa yexesha phele mabahambe baye kwipage yam nguSandile Hlangano okanye bandilandele kwipodcast Sandile Hlangano podcast apho nizabacebisa khona bhetere ngenxa yexesha. Chochubeko Mbondo mse sibamba ngazibi. iRoyal AM iphumelela kokuqala kule season yeBetway Premiership. Ibethethe iqela elithande ukuzimisela isikhukhune United ngamanqaku amabini eqandeni kwibala iHarry Gwala eMgungundlovu ngalemva kwemini. Njengosotheko iRoyal AM ifaka amanqaku kuzo zozibini iziqingatha zomdlalo. Kweminye imidlalo iMaromo Gallants ibambene ngenqaku neTS Galaxy eBloemfontein. Logama iRichards Bay ibambene ngeqanda neStellenbosch FC. Masityebisa amehlo kulo mdlalo weRoyal AM nesikhukhune. Well, to attack the goal to the right of your picture, Skukune attacking, rather the away team to attack the goal to the right of your picture with Royal AM. So, corner taking short here, to have four inside the box, and the chance of the near post presents a superb opportunity for Royal AM to take the lead before the half-time break. Oh, ichithe ngokulula le bhola esikhukune kodwa yakhawuleza uyiRoyal AM ngebhola enhle. Ajayi Mamkhize udlalo wokuqala ophunyele umdlalo wokuqala uphunyelelwa iRoyal AM bephumelela ekhaya uyayibona nje imincili nakuJohn Maduka umqeqeshi uyaqonda abafana bakhe benze kangangoko ebefuna baphumelela umdlalo wokuqala. Xa zinongapheli zingaba ziyahlola into zakuthi bayilendile imozulu kwamaphumulo kwaguqa eMdantsane eGugulethu eNkowankowa eDangwane eMount Frere nakwezinye indawo mazenetho.